I akka tessuli temlilit gar la JSK akked CSC di Qsenṭina, deg unnar Ben Ɛebdelmalek di Qsenṭina, s umɛadal ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. La JSK ad tuɣal s yiwet tneqqiṭ dihina, d ayen ara tt-yeǧǧen mazal ad teqqim la position, la 15e position, malheureusement, d acu ad tessiḍ s yiwet tneqqiṭ, ad tesɛu 14 tneqqiḍin, mazal yiwet temlilit n leɛḍil diɣenni nettat akked l'USMA, mazal ur d-iban ara lweqt ara tturaren, s tinna, imahat tezmer ad d-taẓ, ma terbeḥ-itt, ad d-taẓ ayma d amkan, ayma ad tesɛu 17 tneqqiḍin, ma terbeḥ-itt, bien sûr. Donc, ass-akini d amɛadal, la JSK akked CSC, ulac ar ulac, dihina di Qsenṭina. Awen-d-fkeɣ kan la composition n les équipes, l'équipe surtout, la JSK, ad awen-d-fkeɣ akkit anwa i d-yekkan, anwa, akkit les données techniques ɣef temlilit-akini. Tamezwarut d timlilit yettwawexxren deg wass wis 17 tilɣuɣa, la 17e journée. Donc, wi d-yekkan deg uḥric amenzu neɣ le 11, 11 imyuraren i d-yessekcem Ḥamid, Milud Ḥemdi, d Mejadel, Gemrud, Craytiya, Buḥkak, Suyad, Uld Ḥemmu, Uqasi, Ɛlili, Genina, Watara akked Mwaki. Deg uḥric wis sin, yessekcem-d Ben Zayed deg umkan n Suyad yeffɣen blessé. Akken diɣen yessekcem-d Zerdum deg umkan n Watara. Umbeɛd yessekcem-d diɣen Neccaṭ, mačči Neccaṭi, surfet-iyi, diɣen ɣelṭeɣ cwiya. Donc, c'est Neccaṭ, Neccaṭ, Racid, ad t-rectifier, donc c'est Neccaṭ, Neccaṭ deg umkan Uld Ḥemmu. Imfaragen, les arbitres, Miḥaǧi, Ben Ɛli, Ṣuḥbi akked Fasiḥ, le quatrième arbitre. Ad nini kan d yiwet n temlilit i yuraren en plus du temps réglementaire, yerna 6 dqayeq i yuraren, malgré ça, ulac ar ulac gar la JSK akked CSC. Akka wen-nniɣ, d yiwet tenqiḍt ara yesɛun, bien sûr, le poids-ines i taggara n tilɣuɣa. C'est pas facile ad d-tuɣaleḍ di Qsenṭina avec un match nul. Qsenṭina, kif anda truḥ trebbeḥ-d, neɣ tessawi-d les matchs nuls, wama dɣa deg unnar-is, attan deg umkan wis sin, ad wen-id-sekneɣ kan le classement-ines, ad d-twalim le classement n Qsenṭina. Uqbel wakini, donc, akka tura tesɛa 32 tneqqiḍin, ma d la JSK, akkagi tesɛa 14 tneqqiḍin. Bien sûr, il n'est pas actualisé le classement akini, la 18e journée. Mazal la JSK tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil. Donc, le Paradou yesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, lḥaqiqa. Donc, il faut pas crier victoire rapidement. Donc, timliliyin i d-itteddun, bien sûr, ass n lǧemɛa. Ass n lǧemɛa, Cclef ad turar nettat d Wehran, Magra ad turar nettat d Muludya n Lezzayer, Larebɛa ad turar nettat d la JS Sawra, Lbeyyeḍ ad turar nettat d Biskra. Ma d ass n lḥedd, CSC ad d-terzu ɣur-s Paradou, CRB ad d-terzu ɣur-s l'Entente n Sṭif, l'USM Xencla d la JSK, d timlilit ara yettwawexxren, ay axaṭer akken teẓram, la JSK tesɛa timlilit, donc, ad d-nini tuɣalin, d timlilit tis rebɛa, normalement, n la Ligue des Champions, ad d-terzu ar daki Vita Club n le Congo, deg unnar n 5 juillet, ar urarent timlilit akini. Donc, voilà, Neḍmeɛ la JSK ciṭuḥ ciṭuḥ ad d-tuɣal, ayma tesɛa awal-is ad t-id-yini, ama di championnat, ama di la Ligue des Champions. Ayen yessefraḥen, nniɣ-awen ass-akini d akken, ad d-uɣaleɣ awal kan akka s lɛejlan fell-as, d akken Mobilis officiellement tekcem-d ɣer, tanunsi-d, yeɛni lḥaqiqa ẓran akk yimdanen, wid yebɣan ad ẓren, Mobilis officiel à la JSK, d Mass Abdelaziz Zerrouki, d netta ara yeṭṭfen la bonne gestion du club. Akka i t-id-tekteb Mobilis, akka i t-id-tekteb, ata le communiqué i d-texdem Mobilis, d waki d le communiqué i d-yeffɣen sɣur Mobilis, anda i d-nnan, akka t-id-tettwalim dakini, nnan-d belli tettxebbir-d tkebbanit ATM Mobilis, la famille sportive, u diɣenni imsebɣiyen n la JSK, belli deg wass amenzu n meɣres tuɣal d nettat i imelken s 75 belmeyya le capital neɣ les actions n tkebbanit n wadal, donc la SSPA JSK. Ɣef wayakini, donc, txebber-d, tenna-d la direction générale, donc tanemhalt tamatut, txebber-d belli tɛeyyen Abdelaziz Zerrouki, d yiwen le cadre supérieur n tkebbanit n ATM Mobilis, bac ad yesteklef s la gestion, donc, n la JSK, tkebbanit-akini. C'est une très bonne chose. Xaṭer akkagi tura, am akkenni, d talilit tis snat i d-yeḍran i la JSK, acḥal n lesnin, ḥaca les conflits, ḥaca les polémiques, ḥaca kul wa yekkat deg wa, wa yuqem deg wa, lweqt ideg le sport normalement yesdakal atmaten, yesdakal leǧnas nniḍen, tturaren, ferḥen, ttnezzihen, nekkni wa yettgalla deg wa, wa yessexṣar awal i wa, wa kul yiwen, neḍmeɛ akkagi tura, ulac dinna win ara ileɛben ɣef wayeḍ. La gestion ad teṭṭef Mobilis, d takebbanit n ddewla, mačči d akellax. Donc, ad tqabel timsal akken ilaq, akken ilaq. Tis snat, le gestionnaire.